match trana Kanan FC lamin tran masa match daruga chia trania ramna tun semifinal match corner masaberan pe dona tun match b ka Saikhamakawn midfielder tangin ava goal chiang ve Saikhamakawn lamin goal an khung hal der maya goal khung tu kha kirana Saikhamakawn lam 1-0 ni ta ti khan corner ania set piece an mang tangkai hal pang mai Saikhamakawn lam ni la en tai la arana ball thop hei Kanan lam tan po hian khomon chi ni lawa first half chan film khur tuan photila second half nor teng ti ru puchin avan thaem kha chu Kanan lam chan san neya khoral tat maya ani hian ramla tangin corner niar post lama da goal le tatlat maya corner teng goal nin khung der mai kirana bokani kirana goal khung bel tlat mai ngatinge Kanan FC lam Saikhamakawn corner pet andang zo lo zel maya voi ni corner an mu to a Saikhamakawn hian remla la veve na peta chutarang chung kirana veve in goal khung ki near post nailama hian bola shot phota kheta pera kha veng tu nei lo kirana hian du to kanai nan du tam huna takan da theya kha chu Kanan FC lam anin en fiangai ki khilai khian player pathum khian venan nei lo reng reng kirana khi lo free dai maya chuan game quality te po ati sang ve zel loni referee tha chuan game quality po sang maya kha aken tel pakhat ani vetlat maya football a hi chuan Kanan FC lam ning thura amona tangin saklama nunzira gola a goal chiang lu tu Saikhamakawn lamin an counter a nunzira gola khung le tatlat mai ki khan Saikhamakawn in sithum fain man hruai ta der maya nunzira kilai khian amona ti tha maya nunzira khian space nei tha box sia Stephen khian a cover man to si lova amona ruat ki male nunzira te Kanan defender pani khian an tight man box si lova Saikhamakawn forward nunzira na ron finish ta pe thop maya goalkeeper ta na har sa ni kha chu tiếng kha ani ve lo wangin ti bultan chapte apoi mo gol khung sa jong ni te apoi mo la lian em maya a chave kha chu offside lo leng ha la ma shroya gola asang shet thana ma tangin ball vorlu goal tangenge Kanan lamin Ansipura Suthena Loma team captain Kanan FC near post ma da donem Josefa gola ava teu ve goalkeeper Aresa nam chuak thle mai Saikhamakawn lamtan Kanan lam corner ball ka goal le tange nge Kanan ni nan Sipura Suthen le ta a tau goal bokani ya Safe corner bed ball kal athakop maya goalkeeper Aresa nam chu tu ma arjuna koral tam dewani Saikhamakawn goalkeeper Kanan lam hian free kick Kanan lam free kick lo chuaka Don't get my zoom zo lo
team captain Joseph en rol vele box ya niki ro ka choi do farsa fakhan ro ka chole chore ka choi mai do na wala free kicks pala dik lawa dia mas referee ne zol kau ngar boka ada karan phor ta em lova mena tangin tu ma tok tala tikhan in khela zauta Saikhamakawn FC in go thum gon hi Kanan FC an heta in khel munam takania chumji miti boila upe se in khel munam tak